nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda. Naye makuru agezweho Bubirigi bwitandukanyije n'umujyi wa Charleroi wanze kwibuka genocide yakorewe abatutsi. Naho RIB yafunze abakozi babiri b'ikigo Apena Technical Secondary School barimo n'ushinzwe imyitwarire y'abahungu. M23 yavuze ko iminsi yo gufata umujyi wa Uvira ibaze. Ni mu gihe Ubudage bwateye utwatsi birego Uganda ishinja ambasaderi wabwo. President Emmanuel Macron we yasobanuye iby'urushyi yakubiswe n'umugore we. Ngizo zimwe mu ngingo z'ingenzi zigize amakuru ya none tariki 27 z'ukwa gatanu kwa 2025 mugiye kugezwaho nanjye Jean Dodier Kanijabo mu kanya turayarambura. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya handi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo bwo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora. Gukora reservation ya tike y'indege, gushaka visa, ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu zambere muri services zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izarizo zose, icyo bigusaba ni ugutekereza urugendo rwawe gusa. Ubundi ukegera Ireme Travel Agents bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa se ujyayo bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment. Tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa@iremetravel.rawa. Bahinzi borozi namwe bashora mari muri izo nzego ntibikiri ngombwa kugurisha umusaruro wanyu cyangwa iri muri stock muvuye aho muri. Ukimenya urubuga AfriSellers ubutandukanye n'ingendo wakoraga no kwibaza umusaruro wawe uzagurishirizwa kugeza naho gupfiriyeho. AfriSellers ni urubuga ruhuza bifuza kugura no kugurisha umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho baherereye hose ku isi. Uramutse ufite depo y'ibigori cyangwa ibindi binyampeke ntuzirirwe ushaka isoko kuko ukiza umusaruro kuri AfriSellers dufatanya kumushakira abawugura kandi bikamufungurira imiryango ku bafite amastock bari hanze bakeneye umusaruro bikomoka muri Afrika. Namwe abari muri diaspora uru rubuga rubereka umusaruro uri ahantu hatandukanye muri Afrika ku biciro bibanogeye. Wifuza kandi kugura umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho uri hose ku isi ntuzava aho uri uzasure AfriSellers. Abifuza ko tubashyirira uwo musaruro ku isoko cyangwa bifuza kuwugura nimusure urubuga rwacu wa eshatu@afrisellers.com. Hari ibyo wifuza kurangura cyangwa kugurisha mu bihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba nk'umuceri wa Tanzania, kawunga y'Ubugande, ikawa yo mu Rwanda n'ibindi, nawe tugane. Namwe mufite ibindi bicuruzwa mwifuza gushyira kuri uru rubuga cyangwa ushaka guhimbira akazi ku rubuga rwacu muhawe ikaze. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero mubona kuri screen. AfriSellers, selling with us is leading the market. Ikaze muri aya makuru arambuye duhereye kuri President Kagame utegerejwe mu gihugu cya Kazakhstan. Perezida Paul Kagame ategerejwe i Astana muri Kazakhstan aho agomba kugira uruzinduko rw'akazi ruzamara iminsi 2. Ni uruzinduko Perezida Kagame agomba gutangira ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu mbere yo kurusoza bukeye bwaho. Uruzinduko rwa Perezida Kagame muri iki gihugu giherereye rwagati ku mugabane wa Aziya rwabanjirijwe n'urwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe wageze muri Kazakhstan ejo kuwa mbere agatangaza ko yakoranye inama na mugenzi wa kiriya gihugu. Abakuru ba diplomasi b'ibihugu byombi bagiranye ibiganiro byibanze ku ngingo zitandukanye zirimo politike, ubukungu, umuco n'umubano ushingiye ku bikorwa by'ubutabazi. Biteganyijwe ko uruzinduko rwa Perezida Kagame Astana ruzasigagiranye ibiganiro na mugenzi wa kiriya gihugu ndetse impande zombi zigasinyana amasezerano n'ubufatanye mu nzego zirimo ubucuruzi, ikoranabuhanga no mu bya gisirikare. Bijyanye kandi n'ibyo Kazakhstan imaze kugeraho biciye muri systeme ya e-government ndetse n'ibyo u Rwanda rwagezeho biciye muri gahunda Smart Rwanda Initiative. Ibihugu byombi byasuzumye amahirwe y'ubufatanye yaba ari hagati ya societe z'ikoranabuhanga hashingiwe kuri Astana Hub isanzwe ari icyanya cya mbere cy'ikoranabuhanga kinini kurusha ibindi muri Aziya. Umubano w'u Rwanda na Kazakhstan washinze imizi ubwo u Rwanda rwagenaga umuntu ugomba kuruhagararira muri icyo gihugu mu 2016. Mu kwa 9 2024 ubwo i New York muri Leta Zunze za Amerika haberaga inama y'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye ba Minisitiri Nduhungirehe na Murat Nurtelu basinye amasezerano ajyanye no gukuraho visa ku baturage b'ibihugu byombi mu koroshya urujya n'uruza hagati y'u Rwanda na Kazakhstan. Naho Bubirigi bwitandukanyije n'umujyi wa Charleroi wanze kwibuka genocide yakorewe abatutsi.
umujyi wa Charleroi wafashe icyemezo cyo kutazahagararirwa mu muhango wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda wateguwe ku itariki ya 24 z'uku kwa gatanu, aho minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi Maxime Prévost yasobanuye ko iki cyemezo cy'umujyi ntaho gihuriye na guverinoma nkuru. Mu itangazo ryawo umujyi wa Charleroi wavuze ko ibi bikurikira icyemezo cya minisitiri cyo guhagarika umubano w'ububanyi n'amahanga n'u Rwanda, kandi ko umujyi ugomba kubahiriza iki cyemezo uhagarika umubano wose n'ibigo bifitanye isano n'igihugu cy'u Rwanda. Uyu mujyi rero uvuga ko ukurikiza amabwiriza yatanzwe na guverinoma nkuru. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi Maxime Prévost ariko yitakanye umujyi wa Charleroi avuga ko ntawe babujije kwibuka. Abinyujije kuri X, Minisitiri Prévost yagize ati ndashaka gusobanura neza ibintu no kuvuguruza ibi birego. Nta mabwiriza yari yo yose yatanzwe na guverinoma nkuru. Ntabwo Ububiligi bwashatse gucana umubano wa diplomasi n'u Rwanda, ahubwo ni ikinyuranyo. Nta mpamvu yo kuvanga ibyo bibazo n'ikibazo cya jenoside yakorewe abatutsi. Gukomeza inshingano zabo zo kwibuka bikomeje kuba ngombwa kandi bitandukanye n'ibindi bitekerezo. Iyi ni nayo mpamvu yatumye igihe nabazwaga n'abadepite mu mujyi wanjye bwite nerekanye ko kwibuka bigomba gukomeza. Nategetse kandi ambasade zacu kugira uruhare mu kwibuka ku isi yose mu gihe zitumiwe. Icyemezo cy'umujyi wa Charleroi rero gishingiye ku bushake bwawo no kubisobanura. Ibi rero biravugwa mu gihe umubano w'u Rwanda n'Ububiligi ukomeje kugaragaramo kwishishanya nyuma y'aho u Rwanda rufashe icyemezo cyo gucana umubano n'iki gihugu cyahoze kirukoloniza, rugishinja kubangamira inyungu zarwo no gufata uruhande mu bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Na Afurika y'Epfo yahakanye amakuru y'uko u Rwanda ruzambura abasirikare bayo intwaro bwite. Igisirikare cya Afurika y'Epfo cyahakanye amakuru avuga ko abasirikare bacyo bazava mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bazamburwa intwaro zabo bwite nibagera mu Rwanda. Aya makuru yatangajwe na City Press ku itariki ya 25 z'uku kwezi agaragaza ko umutekano w'aba basirikare uzaba uteye impungenge mu gihe bazaba bava mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Prince Chabalala, umuvugizi w'igisirikare cya Afurika y'Epfo, yatangaje ko aya makuru ari ibinyoma kandi ko agamije guca igikuba ndetse no gutesha agaciro umuhate w'abateguye igikorwa cyo gucyura aba basirikare. Chabalala yagize ati uwanditse iyi nkuru ntabwo yasuzumye aya makuru ku gisirikare cya Afurika y'Epfo mbere yo kwemeza ko abasirikare bacu bazamburwa intwaro ubwo bazaba berekeza muri Tanzania banyuze mu Rwanda. Uyu musirikare yasobanuye ko bigaragara ko wanditse inkuru adasobanukiwe uburyo bwo gucyura ibikoresho bya gisirikare byifashishijwe mu bikorwa mpuzamahanga. Tariki ya 29 z'ukwezi kwa kane ingabo zari mu butumwa bwa SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zacyuye icyiciro cya mbere cy'ibikoresho zibinyujije mu Rwanda. Tariki ya 25 z'uku kwezi hacyuye icyiciro cya karindwi. Igisirikare cya Afurika y'Epfo gisobanura ko SADC yemeje ko hazabanza gucyurwa ibikoresho hakazakurikiraho abasirikare. Biteganyijwe ko muri rusange ibi bikorwa bishobora kurangira mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Ribu yafunze abakozi babiri b'ikigo Apena Technical Secondary School barimo n'ushinzwe imyitwarire y'abahungu. Abakozi babiri bo mu kigo Apena Technical Secondary School batawe muri yombi bakurikiranwe icyaha cyo kwakira indonke z'abanyeshuri ngo babakurireho ibihano babaga babafatiye. Abatawe muri yombi ku itariki ya 24 kugeza ku ya 25 z'uku kwa gatanu barimo umukozi ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri b'abahungu, animateri witwa Habimana Jean Claude n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire witwa Ndayambaje Alphonse. Umuvugizi wa Ribu Dr Murangira Thierry yemeje ko abakurikiranwe icyaha cyo gusaba no kwakira indonke. Ati mu bihe bitandukanye guhera mu kwa 9 2024 kugeza mu kwa 5 2025 bagiye bakanakira indonke y'amafaranga iturutse mu banyeshuri kugira ngo babakurireho ibihano babaga babahaye. Abakurikiranwe bivugwa ko bahawe n'abanyeshuri arenga 600 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibyaha bivugwa ko byabereye mu karere ka Kirehe mu murenge wa Nasho mu kagari ka Rubirizi mu mudugudu wa Murindi aho iryo shuri riherereye. Abafashwe kugeza ubu bafungiye kuri station ya Ribu ya Nasho mu gihe dosiye iri gutunganywa kugira ngo herezwe mu bushinjacyaha. Gusaba, kwakira cyangwa gutanga indonke ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 4 y'itegeko rya 2018 ryerekeye kurwanya ruswa. Uhamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'ikubye inshuro ziri hagati y'eshatu n'eshanu z'agaciro k'indonke yatse cyangwa yakiriye. Ribu yongeye kwibutsa abantu bose kutazihanganira uwo ari we wese ukora icyaha nk'iki cyo gusaba no kwakira indonke yitwaje akazi akora. Inibutsa abantu ko ari icyaha gihanwa n'amategeko. Nahi Musanze, inyubako yakoreragamo akabari yahiye irakongoka. Inyubako yakorerwagamo ubucuruzi butandukanye burimo akabari, ububiko bw'inzoga n'icyumba cya koperative y'abadozi mu karere ka Musanze yahiye irakongoka, ariko icyateye inkongi y'umuriro ntikiramenyekana. Byabaye ku mugoroba ku wa mbere mu murenge wa Muko mu kagari ka Kivugiza mu mudugudu w'Isangano. Umuvugizi wa polisi mu Majyaruguru SP Jean Bosco Mwiseneza yavuze ko icyateye inkongi y'umuriro kikiri gukurikiranwa. Ati inzu y'ibyumba 4 ya Nzamwita Vincent yakoreragamo akabari, ububiko bw'inzoga ndetse harimo n'icyumba cyakoreragamo koperative y'ubudozi yose yafashwe n'inkongi y'umuriro. Gusa ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi y'umuriro rya Musanze bihutiye kuhagera barazimya. Ntawe yigiriyemo ikibazo keretse ibintu byangiritse gusa. Yakomeje avuga ko ibyangijwe n'inkongi y'umuriro bikibarurwa ndetse ko hatangiye gukorwa iperereza kugira ngo amenyekane icyayiteye. Yasabye abaturage kwihugura ku bumenyi bw'ibirimo imikoreshereze ya gazi ikoreshwa mu guteka, kugura ibikoresho byifashishwa mu kuzimya umuriro ndetse no kwihugura ku kubikoresha. Yanabibukije kugira ubwishingizi bw'inyubako zabo n'ubucuruzi bwabo kuko impanuka zitera zidateguje. Mu yandi makuru, urugomero rwa Rusumo rugiye gutangira gukoreshwa mu kuhira imyaka. Urugomero rutanga amashanyarazi rwa Rusumo rugiye gutangira gutanga umuriro ku mishinga yo kuhira imyaka ya Mpanga na Mahama mu karere ka Kirehe.
uyu mushinga wo kuhira watangijwe mu 2013 nyuma y'uko u Rwanda rusinyanye amasezerano y'inguzanyo ya miliyoni 120 z'amadolari y'Amerika na Exim Bank yo mu Buhinde agamije kuwushyira mu bikorwa. Gusa ibikorwa byabo byagiye bihura n'imbogamizi zishingiye ku kubura umuriro w'amashanyarazi ahagije zikawusubiza inyuma. Uyu mushinga ugamije kuhira nibura hegitari 7,000 mu mirenge ya Mahama, Mpanga na Nyamugari. Kugeza ubu igice cyuhira cya Mpanga gikora ku kigero kiri hasi kubera kubura umuriro, bikaba bigira ingaruka ku bahinzi cyane cyane mu gihe cy'impeshyi. Muri Mahama ho hari imishinga ibiri yo kuhira ikiri kubakwa ari nayo izasaba guhabwa amashanyarazi ava ku Rusumo kugira ngo itangire gukora. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ingufu EDCR Felix Gakuba yavuze ko hari gahunda yo kugura moteri ikoresha mazuti izajya yifashishwa mu gutanga umuriro ku byuma byohereza amazi. Biteganyijwe ko hazubakwa sitasiyo y'amashanyarazi mu murenge wa Nyamugari izohereza umuriro ku mishinga yose yo kuhira iri mu karere ka Kirehe. Igikorwa cya mbere cyo kuhira kiri muri Mahama kigomba kuhira hegitari 1,700 kikaba kimaze kuzura ku kigero cya 68%, naho igice cya kabiri kigomba kuhira hegitari 2,600 cyo cyarangiye ku kigero cya 64%. Ibi bikorwa byombi biteganyijwe kurangira mu kwa 12 k'uyu mwaka. Mukanya aya makuru turayakomereza ko yavugwa hanze y'u Rwanda. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Kia Sorento, Kia Niro, Prius, Tucson n'izindi modoka z'ikoranabuhanga rihambaye zikomeje kugendana n'iterambere ry'igihugu cyacu. Ariko se mbibarize, bantu mwese muri kugura izi modoka n'izindi z'ikoranabuhanga rihambaye, mwaba muzigura muteganya maintenance yazo? Mwaba se mutekereza no ku batekinisiye bazikora? Nje kongera kubibutsa ko izi modoka z'ikoranabuhanga zirenze kure amasupana n'inyundo byakoreshwaga n'abakanishi ba zamani. No. Gukora izi modoka z'ikoranabuhanga birigwa kandi bikeneye ubumenyi bwihariye, kuko nibyo bizifasha kuramba. Umuntu uri kugura imodoka y'ikoranabuhanga ukayikoresha muri ba rupigapiga, rekeraho kwiyangiriza no kwishyira mu bihombo. Reka nkurangira hari aba engineer babyize kandi babirambyemo, nshingiye ku buhamya bw'abahagiye mbere yawe. Nta handi ni muri Auto Korea Maintenance Limited. Abo bumenyi buke bazakubwira ko bateri zazo zapfuye kandi zikeneye gusa upgrading. Bazakubwira ko moteri electrique cyangwa convertisseur zikeneye gusimbuzwa, nyamara ari ugupapira. Tandukana nabo ugane Auto Korea Maintenance Limited. Ukigura imodoka ukabagana, aba bahanga bakugira inama y'uburyo ikorerwa maintenance, bakanagufasha kuyikurikirana. Rindi imodoka yawe guhorana ibibazo bya buri gihe, uyirinde gusaza no gupfa imburagihe uyijyana muri Auto Korea Maintenance Limited, kuko niho hari abatekinisiye basuzuma bakakumenyera uburambe bw'ibyuma biyigize, ibikeneye gusimbuzwa, bakanita kuri systeme zose z'imodoka. Uretse ubuhanga bwihariye mu gusuzuma imodoka z'ikoranabuhanga rigezweho, banakugira inama ku mavuta n'amaproduit imodoka yawe ikoresha, bakayikorera programming ndetse zigeze igihe cyo kwa upgrading bateri zazo barabigukorera. Dukorera Igikondo hafi ya Kiliziya Gatolika ku muhanda wo kwa Mironko. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri 0786 20 60 54. Auto Korea Maintenance Limited, igisubizo ku modoka z'ikoranabuhanga mu Rwanda. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda. Kabila yakiriwe na Corneille Nangaa akigera mu mujyi wa Goma. Kuva amajyepfo ya Afurika aho amaze umwaka urenga atuye, Joseph Kabila makuru aravuga ko yanyuze mu gihugu cya Afurika y'Iburasirazuba mbere yo kugera i Kigali nk'uko amuherekeje babisobanura. Kuva i Kigali yafashe umuhanda ugigoma anyuze Rubavu nk'uko amakuru amwe bitangaza, agerayo mu gicuku yakirwa na Corneille Nangaa. Corneille Nangaa yishimiye kuza kwa Kabila. Ku mbuga nkoranyambaga avuga ko Kabila yahisemo neza aho kuguma mu buhungiro ku gahato. Emmanuel Ramazani Shadari, umunyamabanga uhoraho w'ishyaka ry'abaturage rya Joseph Kabila PPRD, yabwiye radio mpuzamahanga y'Abafaransa ko Kabila ari igoma kugira ngo abonane n'abanyapolitike n'imiryango itegamiye kuri leta agamije gushaka amahoro. Atari hano kugira ngo avugane n'abafite intwaro. Azatanga umusanzu we mu kuganira nabo nk'uko abasenyeri babigenje, nk'uko buri wese abikora. Ni ibikorwa bya buri wese kandi inzira igomba kuba iy'isi yose.
andi magambo ni disikuru z'abatinya kubura akazi. Ubwo yarabajijwe niba nta ngaruka zizaba kuri Kabila Kinshasa dore ko ishyaka rya PPRD ryasheshwe, Emmanuel Shadari yatangaje ko hazavugwa amagambo menshi ngo Kabila n'u Rwanda ngo n'uyu ati ibyo birarambiranye, ariko icy'ingenzi nuko ari mu bakinnyi ba politike bakomeye muri iki gihugu, ari mu bazi abanyapolitike bose bo mu gihugu ndetse no mu karere, ndetse akabasobanukiwe politike y'isi. Muri disikuru aherutse kuvuga, abasesenguzi bavuga ko ariyo yari ibaye ya mbere kuva Kongo yabona ubwigenge. Joseph Kabila akaba yaratangaje ko misiyo ye ya mbere ari ukurwanya ubutegetsi bw'igitugu yasize ashyizeho ubwo yavaga ku butegetsi mu mahoro. AFC M23 yo itangaza ko imiryango ya Goma ikinguye kugira ngo yakire usibye uwahoze ari perezida, ahubwo n'abandi bashaka gukora ibikorwa byabo bya politike mu mwuka wa Repubulika. M23 yavuze ko iminsi yo gufata Uvira ibaze. Inyeshyamba za M23 zatangaje ko abatuye umujyi wa Uvira no mu nkengero zawo bakomeje gucurwa bufuni na buhoro na FARDC, ingabo z'abarundi FDLR na Wazalendo bashonje bahishiwe kuko iminsi yo kubohoza ibaze. Byatangajwe na Dr Barinda Oscar, umuvugizi wungirije w'ihuriro AFC M23 mu kiganiro yagiranye na BMC Africa. Dr Barinda yasubizaga ku ntabaza y'abatuye umujyi wa Uvira n'abanyamurenge bo mu duce twa Rugezi, Minembwe, Mikenke, Rurambo n'ahandi bagabwaho ibitero amanywa n'ijoro. Ati cyo nababwira abavandimwe bari hariya mu misozi bamenye ko inkoni hiri igihe, ariko umuriro urimo uracankwe pe, rero igihe ni gitoya. Yavuze ko ubwo bari bakiri mu mashyamba babwiraga abaturage bo mu mujyi wa Goma ko bazawufata ntibabyemere, ariko ngo bageze aho barabibona. Dr Barinda yavuze ko akaga abanyamurenge bahura nako bakazi kandi ko bifatanyije nabo mu bibazo byose, ariyo mpamvu basohoye itangazo ribatabariza. Abatuye Uvira ntibahwema kugaragaza ko abasirikare ba leta, Wazalendo na FDLR basahura, bambura abaturage ndetse bakanabica muri uwo mujyi uhana imbibi n'u Burundi. Kugeza ubu ihuriro AFC M23 rigenzura ibice bitandukanye muri teritwari za Karehe, Kabale, Walungu, Uvira na Mwenga. Mu gihe uruhande rwa leta narwo rugenzura ibindi bice muri teritwari za Uvira, umujyi wa Uvira, Mwenga, Fizi na Shabunda. Dr Barinda yavuze ko igihe bagezemo atari cyo kwingingira Kinshasa kurandura imizi y'ibibazo bitera intambara mu burasirazuba bwa Kongo, ko bazabyikorera Tshisekedi abishaka cyangwa atabishaka. M23 rero yavuze ko yanataye muri yombi intasi ya Tshisekedi na Ndayishimiye batumye kwivugana bamwe mu bayobozi bayo. Hari amakuru avuga ko ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ribarizwamo M23 na Twirwaneho ryataye muri yombi umwe mu basirikare b'intasi yari yoherejwe na Perezida Tshisekedi na mugenzi we Ndayishimiye w'u Burundi kugira ngo yivugane bamwe mu bayobozi b'iri huriro. Na makuru yashyizwe hanze n'umwe mu bagize AFC M23 aho yatangaje ko iyo ntasi yafatiwe mu bikorwa bifatwa nk'ubugambanyi bwo guhungabanya umutekano w'abayobozi mu buryo bwihishe. Mwibazwa ryayo iyo ntasi yavuze ko Perezida Tshisekedi na mugenzi we Burundi Ndayishimiye ngo bashakaga gukoresha inzira zibanga kugira ngo basenye ubuyobozi bwa M23 nyuma y'ibiganiro by'Idoha bikomeje kwanga gutanga umusaruro ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Watanze aya makuru kandi yanavuze ko amashusho y'iyo ntasi yamaze gufatwa kandi ko agiye gushyirwa ahagaragara mu minsi mikiri imbere akagaragarizwa itangazamakuru. Aya makuru aje akurikira itangazo rya AFC M23 ryamagana amakuru yatangajwe na Tehona Williams, mujyanama mukuru wa MONUSCO ushinzwe kurinda abasivile, watangaje ko Goma yarushijeho kujya mu byago kuva M23 yafatuye umujyi. Iri huriro rirasaba umuryango mpuzamahanga kutagwa mu mitego y'ibinyoma ya Kongo n'abambari babo bari mu Burundi, ahubwo bakibanda ku gushimangira amahoro arambye n'ubutabera kuri bose, cyane ku baturage bakivuye epfo n'iya ruguru bagabwaho ibitero n'ingabo za leta zifatanyije n'iz'u Burundi. Tukira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Minisitiri w'Ubutabera Mutamba ushinjwa kunyereza amafaranga yo kubaka gereza yavuze ko adatinya gufungwa. Minisitiri w'Ubutabera wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Constant Mutamba yasubije umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza Filimini Mvode ko adatinya gufungwa. Tariki 21 z'uku kwa gatanu, Filimini Mvode yandikiye Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Kongo Vital Kamerhe amusaba ko Minisitiri Mutamba yakwamburwa ubudahangarwa kugira ngo akurikiranweho icyaha cyo kunyereza umutungo w'igihugu. Minisitiri Mutamba ashinjwa kunyereza miliyoni 19 z'amadolari y'Amerika mu mushinga wo kubaka gereza nshya ya Kisangani mu ntara ya Chopo. Ni umushinga wose ufite agaciro ka miliyoni 29 z'amadolari. Ubwo Constant Mutamba yari mu rukiko Kinshasa yatangaje ko Mvode yahoze mu itsinda ry'abari bashyigikiye Joseph Kabila, ahamya ko ryari ry'amabandi. Ati mumubwire ko yahoze mu itsinda ry'abashyigikiye Kabila ry'abamafia, yashatse kunsebya no kumparabika. Mubabwire ko Imana y'abakurambere banjye ikomeye kurusha yabo. Mubabwire muti sintinya gufungwa nditeguye. Bavuze ko nahungiye muri Tanzania, mubabwire ko naje hano Kinshasa mu rukiko kugira ngo duhangane. Mu mwaka ushize Minisitiri Mutamba nawe yasabiye Mvode gukurikiranwa n'urwego rushinzwe iperereza amushinja gutunga inzu ifite agaciro k'ibihumbi 900 by'amayero mu Bubiligi, nyamara ngo adashobora gusobanura aho yakuye aya mafaranga. Minisitiri Mutamba yatangaje ko yiteguye kubaruza imitungo yose ya Mvode no gukora ibishoboka kugira ngo iperereza uyu mushinjacyaha ari gukorwaho kuva mu mwaka ushize irangire. Mu mwaka ushize kandi Minisitiri Mutamba yahagaritse Mvode by'agateganyo nyuma y'abashinjacyaha n'abapolisi bateye urugo rw'abadiplomate b'Abafaransa bashakamo umwe mu barucumbitsemo. Inteko Ishinga Amategeko ya Kongo tariki 22 z'uku kwa gatanu yashyizeho komisiyo yihariye ishinzwe gusuzuma niba Minisitiri Mutamba akwiye kwamburwa ubudahangarwa kugira ngo akurikiranwe n'ubutabera. Dukomereza amakuru muri Uganda aho Ubudage bwateye utwatsi birego iki gihugu gishinja ambasaderi wabwo.
Igisirikare cya Uganda cyatangaje ko gihagaritse ubufatanye bwose bwa gisirikare cyari gifitanye n'Ubudage nyuma yo gushinja ambasaderi wabwo muri Uganda Matthias Scholler kuba ari mu bikorwa byo guhirika ubutegetsi no kuba nta bushobozi na buke afite bwo kuba muri Uganda. Igisirikare cya Uganda ntikigeze gitanga gihamya y'ibyo kivuga, ariko icyemezo cyacyo gica amarenga yo kuzahara gukomeye k'umubano w'ibihugu byombi. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubudage yahakanye ibyo birego, avuga ko bitumvikana ndetse ko nta shingiro na rimwe bifite nk'uko bitangazwa na Reuters. Amakuru avuga kuko kwibasira ambasaderi w'Ubudage muri Uganda kudasanzwe kwabaye inyuma y'uko agaragaje impungenge afite zijyanye n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu wa Perezida Museveni, mu nama yabaye mu cyumweru gishize. Mu butumwa yatangaje vuba aha ku rubuga nkoranyambaga X, General Kainerugaba yakangishije guca umutwe umukuru w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine. General Kainerugaba yanirasi icarubozo ry'ucunga umutekano wa Bobi Wine nyuma yo kumufunga. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu imaze igishinja leta ya Uganda kwibasira abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyane cyane y'amatora yegereje. Biteganyijwe ko Bobi Wine azahatana na Perezida Museveni umaze imyaka 39 ku butegetsi mu matora ateganyijwe kuba mu mwaka utaha. Abanenga Museveni bamushinja ko ubutegetsi bwe ari ubw'umuryango. Umugore we Janet Museveni ni minisitiri w'uburezi n'imikino. Murumuna wa Museveni, generali uri mu kiruhuko cy'izabukuru Karebo Akandwanaho uzwi nka Salim Saleh, ni umuhuzabikorwa mukuru wa gahunda ya leta izwi nk'igikorwa cyo guhanga ubukire. Umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba ni umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda. Mu cyumweru gishize General Saleh yagiranye inama yihariye n'abadiplomate bakorera muri Uganda bo mu muryango umwe bw'Uburayi. Muri iyo nama nibwo ambasaderi w'Ubudage muri Uganda guhera mu mwaka wa 2020 yagaragaje impungenge yatewe n'ubutumwa buteza impaka umugaba mukuru w'ingabo za Uganda atangaza ku rubuga X ndetse no kwangiza izina rya Uganda nk'uko ibitangazamakuru byo muri Uganda byabitangaje. General Kainerugaba ku cyumweru yaramusubije avuga ko afitanye ibibazo na ambasaderi w'Ubudage bifitanye isano nawe nk'umuntu ku giti cye. Kuri X ati nta bushobozi na buke afite bwo kuba muri Uganda, ntaho bihuriye n'abaturage bakomeye b'Abadage bo nemera cyane. Mu itangazo ritandukanye yasohoye, umuvugizi w'igisirikare cya Uganda Kano Chris Magezi yavuze ko Uganda ihagaritse byako kanya ubufatanye bwose bwa gisirikare ifitanye n'Ubudage kubera amakuru yizewe y'ubutasi avuga ko ambasaderi w'Ubudage muri Uganda ari mu bikorwa byo guhirika ubutegetsi bwa Museveni. Iryo tangazo ryongeraho riti uko guhagarikwa k'ubufatanye kuzagumaho kugeza habonetse icyemezo cyuzuye ku kibazo cy'uruhare rwa ambasaderi mu ngirwamitwe ya politike na gisirikare ikorera mu gihugu rwanya ubutegetsi bwa Uganda. Umuvugizi w'igisirikare cya Uganda ariko nta gihamya yatanze y'ibyo yavuze. Ku rubuga rwayo rwa internet, ambasade y'Ubudage muri Uganda yavuze ko ubucuruzi hagati y'Ubudage na Uganda bwari bufite agaciro ka miliyoni 335 z'amadolari y'Amerika mu mwaka wa 2024 ndetse ko umubano w'ibihugu byombi ushingiye ku ituze n'icyizere. Iyi ambasade ariko ntiyatanze amakuru ku bufatanye bwa gisirikare hagati y'ibihugu byombi. Uganda igira uruhare runini mu bikorwa byo kubungabunga amahoro harimo no muri Somalia, aho ifasha mu kurwanya imitwe igendera ku mahame akaze y'idini ya Isilamu igerageza guhirika ubutegetsi bwa Somalia. General Muhoozi yasabye imbabazi General Salim Saleh. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yasabye imbabazi se wabo General Salim Saleh, amusezeranya ko agiye kwirinda kongera kuvuga Ubudage mu kanwa ke. Kuva mu mpera z'icyumweru gishize, umwuka mubi ukomeje gututumba hagati ya Uganda n'Ubudage nyuma yo kugisirikare cy'iki gihugu cyo majyaruguru y'u Rwanda gishinja ambasaderi w'Ubudage gushyigikira imitwe iri kuvuka igamije kurwanya ubutegetsi bwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda General Muhoozi Kainerugaba yifashishije urubuga X nawe yakunze kwikoma muri ya mudiplomate agaragaza ko ibyo Uganda imushinja bimureba nk'umuntu ku giti cye aho kugira aho bihurira n'igihugu cye. Ku munsi w'ejo kuwa mbere yaramwibasiye avuga ko atumva impamvu Uganda yohererejwe ambasaderi mugufi kurusha abandi mu Budage kandi iki gihugu kizwiho kugira abantu barebare. Amakuru avuga ko Salim Saleh usanzwe ari murumuna wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni yaba yihanangirije Muhoozi, dore ko yanaherukaga gutangaza ko agomba kumushyira ku murongo. General Kainerugaba bicishije ku rubuga X yasabye imbabazi uriye se wabo, aramwizeza ko atari bwongere kuvuga mu kanwa ke ijambo Budage. Ati mu cyubahiro ngomba data wacu w'igihangange Afande Saleh, sinzongera kuvuga Ubudage cyangwa abazungu. Nsabye imbabazi Afande Saleh niba narigeze musuzugura, umbabarira Afande. Dukomereza amakuru kuri Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa wasobanuye iby'urushyi yakubiswe n'umugore we. Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa yatanze umucyo asobanura ko amashusho agaragaza umugore wamukora mu majigo akamukubita urushyi yavugishije isi nzima ngo yakabirijwe. N'amashusho yafashwe ku itariki 25 z'uku kwa gatanu ubwo Perezida w'Ubufaransa yarageze Hanoi muri Vietnam. Uyu mugabo w'imyaka 47 yagaragaye mu ndege agiye gusohoka asa n'uvugisha umuntu uri hirya, ukuboko k'umuntu wambaye imyenda itukura kugaragara amukora mu matama amukubita urushyi. Mu gusohoka mu ndege, umugore wa Perezida Macron, Brigitte Macron w'imyaka 72 asohoka yambaye imyenda y'umutuku, bamwe bati umugore yijwe buri umugabo. Mukanya nkako guhumbya, iyi nkuru yari imaze kuzenguruka isi yose, ariko Macron wasohotse mu ndege adaseka ndetse afunze igifunsi n'imbaraga yasubije ko ibyabaye abantu babikabirije bakabyibeshyaho. Ati hari amashusho agaragaza ngiye n'umugore wanjye tujya impaka tunakina kandi ibyo byabaye ishyano ku isi, abantu babisobanura mu buryo bwabo. Si ubwa mbere Perezida Macron akozwe mu matama mu ruhame, kuko mu kwa gatandatu wa 2021 ubwo yari mu majyepfo y'Uburasirazuba bw'Ubufaransa nabwo yakubiswe urushyi n'umuturage waje gukatirwa igifungo cy'amezi 4.
kuva mu 2016 habura umwaka umwe ngo Macron ajye ku butegetsi yahohotewe inshuro zirenga 5 akenshi yatewe amagi ndetse n'imboga ubwo yageraga mu mbaga y'abaturage batamwishimiye. Dusoreza amakuru ku Burusiya bwarashe drone zirenga 150 za Ukraine. Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya yatangaje ko ingabo zishinzwe kurinda ikirere cy'Uburusiya zahanuye indege zitagira abapilote zirenga 150 z'abanya-Ukraine mu masaha 24 gusa. Itangazo ry'iyi minisiteri rivuga ko drone 96 zarashwe guhera ku cyumweru saa 2 z'ijoro, 148 ziraswa hagati ya saa 4 z'igitondo cyo ku cyumweru na saa 2 z'igitondo cyo kuwa mbere, naho izindi 5 ziraswa nyuma ya saa 2 z'igitondo. Ni drone zifite ubushobozi bwo kugaba ibitero by'igihe kirekire kandi zimwe muri zo zifashisha uburyo buzwi nka kamikaze bwo kwiturikirizaho zigeze. Minisitiri w'Abanyamahanga w'Uburusiya Sergei Lavrov yavuze ko impinduka Kiev yakoze ku ngamba z'imikorere yayo zigamije kubangamira ibiganiro by'amahoro biri gutegurwa na Moscow, ibiganiro Ukraine yemeye kongera gutangira muri uku kwezi ku gitutu cya Washington. Yongeye ko ibi bikorwa bishobora kuba bishyigikiwe n'ibihugu by'i Burayi birimo Ubwongereza, Ubufaransa n'Ubudage. Shito bakunze wa Primo Media Rwanda, iyi nkuru y'Uburusiya bwarashe drone zirenga 150 za Ukraine niyo dusoreje amakuru ari kugarukwaho. Reka mbashimire ko mwarimu yakurikiye, bararikire komeza kureba ibindi biganiro bikuru urubuga. Mugira amahoro. Kwimuka ni kimwe mu bigora abantu benshi muri iki kinyejana. Ngaho ngo suriya mudasobwa, flash disk cyangwa se ngo igitabo cy'ubucuruzi, hakaba nabimuka bava mu rugo rumwe bajya mu rundi, batikanya ibiyiko cyangwa se kumva ngamaburo y'igitanda yabuze n'ibindi bitesha umutwe batari bake. Niba nawe byajyaga bikugora, humura igisubizo cyabonetse. Royal and Pro Limited. Iyi ni company izobereye mu kwimira ibikoresho by'abantu, byaba ibyo mu biro, ibyo mu bigo ndetse n'iby'abantu ku giti cyabo. Wari uzi ko ushobora kutwereka inzu wari utuyemo, wowe ukigira mu mirimo yawe, wataho ukinjira mu yindi, kandi ibikoresho byawe byose twabishyize ku murongo. Wowe ukeneye kwimuka, tugane tugufashe, ucukubiri na stress byajyaga bigutera. Ukeneye ibindi bisobanuro, waduhamagara kuri 07 85 56 82 20. Royal and Pro Limited. Turi professional.